Ислам тәғлимәтендә никах иң мөһим мәсьәләләрҙең береһе. Унда уға ҙур әһәмиәт бирелә. Никахҡа инеү ул аҡыллы, бәлиғ булған, кәләш алыу һәм кейәүгә сығыу өсөн ҡаршылыҡтар булмаған ир менән ҡатындың ғаилә ҡороуы. Һис шикһеҙ, никах ул кеше тормошонда иң мөһим ваҡиға. Кеше никахҡа кереп, үҙ өҫтөнә бер һүҙһеҙ үтәргә тейеш булған ҙур бурыстар ала. Ғаилә тормошо үҙ-ара ярашлы аһәңлек сығанағы, социаль тотороҡлоҡ. Никах нигеҙе булып бер-береңде яратыу, хөрмәт итеү һәм тоғролоҡ тора. Был турала Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәсәләм шулай тип әйткән: «Өйләнешегеҙ, сөнки ҡиәмәт көнөндә мин башҡа өммәттәр алдында һеҙҙең күп һанлы булыуығыҙ менән ғорурланырмын». Ислам ғаилә институттарына айырым иғтибар бүлә. Сөнки ғаилә нигеҙе ныҡлы булғанда ғына йәш быуындың барлыҡҡа килеүе һәм уны тейешле кимәлдә тәрбиәләү мөмкин. Шикһеҙ, ғаилә институты йәмғиәттең әхлаҡи йөҙөнөң ниндәй буласағын асыҡлай. Сөнки никах нигеҙендә барлыҡҡа килгән ғаилә һәр йәмғиәттең элементар күҙәнәге булып тора. Никахҡа кереүҙең төп мәғәнәһе шунда. Ислам тыныслыҡҡа өйрәтә. Шуға күрә мосолмандың тормошо ошо принциптарға таянып төҙөлөргә тейеш. Икенсе төрлө әйткәндә, мосолман үҙенең барлыҡ теләктәренә һәм ынтылыштарына уның рөхсәт ителгәненә, тыйылғанына ҡарамайынса туранан-тура барырға тейеш түгел. Енеси әүәҫлелек норма булып тора һәм ул ҡәнәғәтләндерергә тейеш. Тик Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәсәләм был рөхсәт ителгән ысул менән генә мөмкин ти. Һәм былай тип әйтә: «Йәштәр, кемдең кәләш алырға мөмкинселеге бар, өйләнегеҙ. Сөнки никах һеҙҙең күҙҙәрегеҙҙе, аҡыл кимәлегеҙҙе һәм ғәйепһеҙлегегеҙҙе тыйылғандан яҡшыраҡ һаҡлар». Был хәдис никахтың серле мәғәнәһе, файҙаһы тураһында ҡыҫҡаса һығымта яһай. Һис шикһеҙ, никахтың бик күп ыңғай физик, әхлаҡи яҡтары һәм серле мәғәнәләре бар. Никах кешене зарарлы, енеси әүәҫлелектән һаҡлай. Никах мосолман күҙен тыйылғандарҙы күрмәүҙән һаҡлай. Йәмғиәттәге оҙайлы әхлаҡи һәм рухи байлыҡтың түбәнәйә барғанында никах беҙҙең йәштәрҙе әхлаҡһыҙҙан һәм аҙғынлыҡтан һаҡлауҙың берҙән-бер ҡалҡаны булып тора. Никах хөрмәт, мәрхәмәтлелек һәм миһырбанлыҡ сығанағы ул. Никахтың тағы бер ыңғай яғы булып, бер-береңде яратыуға, хөрмәт итеүгә, мәрхәмәтле һәм миһырбанлы булыуға нигеҙ һалыу тора. Тормошта бындай хистәрҙе тулыһынса бер ваҡытта ла тоймағандарҙың никах арҡаһында сихри тойғоларҙы кисереү мөмкинлектәре бар. Сөнки улар никахта асылалар һәм үҫеш алалар. Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә былай тип әйтә: وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Был һүҙҙәрҙең мәғәнәһе, уның икенсе билдәһе, ул һеҙҙең өсөн, һеҙгә тыныслыҡ булһын өсөн ҡатын-ҡыҙҙы яралтты һәм һеҙҙең арағыҙға мөхәббәт һәм бер-береңде яҡын күреү, йәғни рәхмәтлек тойғоһон булдырҙы. Никах кешене үҙенә яуаплылык алырға өйрәтә. Никах кешене эшһеҙлектән һәм тәртипһеҙлектән, шундай насар тормош алып барыуҙан һаҡлай. Никах физик һәм әхлаҡи яҡтан һау булған, йәш быуынды тәрбиәләүҙә мөһим роль уйнай. Никах кешене яңы социаль статус баҫҡыстарына сығара. Никах тыуанлыҡ хистәрен барлыҡҡа килтерә һәм нығыта. Никах кешеләрҙе төрлө ауырыуҙарҙан һаҡлай.
Ислам беҙҙең тормоштоң физик һәм рухи яҡтан таҙа булыуын теләй. Шуға ла ғаилә институтына мөһим әһәмиәт бирә. Никах ул илаһи мөхәббәткә, йәғни Аллаһы Тәғәләгә ҡарата булған мөхәббәткә юлдың беренсе баҫҡысы. Ғаилә тормошо ир менән ҡатынды яратырға һәм йәлләргә өйрәтә. Ғаилә тормошо ир менән ҡатынды яратырға өйрәтә. Ә был инде үҙ сиратында Аллаһты яратыуға әҙерлек. Никахлашыу йолаһы нисек үткәрелә? Никахты ҡайҙа үткәрергә тигән айырым ғына күрһәтмә юҡ. Ғәҙәттә никах буласаҡ кәләштең ата-әсәһе йортонда үткәрелә. Әммә иң яҡшы һәм иң тантаналы ваҡиға мәсеттә үткәрелгән юла. Сөнки мәсет ул Аллаһ йорто, Аллаһҡа табыныу йорто. Никахҡа инеүҙең төп шарттары. Беренсеһе, ике яҡтың да риза булыуы. Икенсеһе, никах йолаһын бер үк ваҡытта һәм бер урында үткәреү. Өсөнсөһө, килешеүҙе тыңлау һәм аңлау. Имам барыһына ла аңлайышлы телдә һөйләргә тейеш. Никахҡа ҡаршы тороусы сәбәптәр булмаҫҡа тейеш. Мәҫәлән, әгәр никах яҡын туғандар араһында булһа. Бишенсеһе, кейәү менән кәләш бәлиғ һәм аҡыллы булырға тейеш. Шәриғәттә никахҡа инеү шарттары аныҡ билдәләнгән. Исламда шулай уҡ никахтың дөрөҫ булмаясағына аныҡ ҡына ҡаршылыҡтар бар. Уларҙың беренсеһе, яҡын туғаныңа өйләнергә ярамай. Әсәй, өләсәй кеше булһын, йә булмаһа ҡәрсәй кеше. Шулай уҡ ҡыҙҙарына, ейәнсәрҙәренә, бер туған апайҙарына, уның ҡыҙҙарына, йә уларҙың ейәнсәрҙәренә, бер туған ағайыңдың ҡыҙҙарына, йә ейәнсәрҙәренә, бер туған ағайыңдың һәм апайыңдың ҡыҙҙарына, йә ейәнсәрҙәренә, ата-әсәйең яғынан инәйҙәргә өйләнергә ярамай. Икенсеһе, никах буйынса туғанлашҡан туғандарыңа, ҡәйнәң һәм уның әсәһенә, алып аҫраған ҡыҙҙарға һәм алып аҫраған малайҙарға, малайҙарҙың ҡыҙҙарына, киленгә, уның ҡыҙҙарына һәм ейәнсәрҙәренә, үгәй әсәйеңә һәм уның әсәһенә, йә өләсәһенә өйләнергә ярамай. Өсөнсөһө, бер күкрәк һөтөн имгән туғаның менән никахҡа инергә ярамай. Мәҫәлән, әгәр бер әсә сит баланы 2 йәшкә тиклем имеҙгән булһа, был балалар, малай менән ҡыҙ, күкрәк һөтлө туғандар була. Улар араһында никах тыйылған. Бишенсегә өйләнергә ярамай, яғни бишенсегә ҡатын алырға. Сөнки Ислам 4 ҡатынға өйләнергә рөхсәт итә. Йә бер үк ваҡытта 2 бер туған апайлы-һеңлеле, йәки ҡатынды һәм бер үк ваҡытта уның яҡын инәһен алырға ярамай. Бишенсе, мәжүсигә, атеист булған кешегә, йә динһеҙ кешегә өйләнергә ярамай. Алтынсыһы, 3 тапҡыр айырған элекке ҡатыныңды кәләш итеп алырға ярамай. Етенсеһе, мосолман ҡыҙы тик мосолманға ғына кейәүгә сыға ала. Никахтың тағы бер төп шарты булып мәһәр тора. Ул кейәүҙең ҡыҙға ҡыйбатлы бүләге, аҡсалата йәки ирҙең ҡатынына тейешле ваҡыт эсендә алып бирәсәк бүләге. Ул 2 төргә бүленә. Шунда уҡ бирелә торған мәһәр һәм айырылышҡанда йәки ире үлгәндә ҡатынға бирелә торған мәһәр. Исламда йәшерен никахлашыу юҡ. Һис шикһеҙ өҫтә һаналып киткәндәрҙән башҡа 2 шаһит, аҡыллы, бәлиғ булған мосолман ир-егет булырға тейеш. Никах ул тантаналы сара һәм уны Пәйғәмбәребеҙҙең сөннәте буйынса үткәрергә кәрәк. Никахты үткәреүсе имам уны дөрөҫ үткәреү өсөн тейешле кимәлдә дини белемле булырға тейеш. Ул никахты үткәреү өсөн тулыһынса яуап бирә, шәриғәт ҡушҡанды тулыһынса үтәргә бурыслы. Никахлашыу бөйөк Аллаһты маҡтауҙан, шәһәҙәт һүҙҙәрен әйтеүҙән, был Аллаһтың бөйөклөгөнә ышаныу, Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләмдең уның илсеһе һәм ҡоло булыуҙан таныуҙан, салауат һүҙҙәрен әйтеүҙән, ғәфү үтенеүҙән башлана һәм никах хөтбә, яғни никахлашыу өгөт-нәсихәте уҡыла. Никахтың хөтбәһе үҙе бөйөк Аллаһты маҡтауҙан, салауат әйтеүҙән тора.
Вәғәздәрҙә ир менән ҡатындың никахлашыуына ҡарата Аллаһтың аяттары әйтелә. Никахлашыуҙың файҙаһы, әһәмиәте тураһында һөйләнә. Артабан Аллаһтың берәү икәнен таныу һүҙҙәре яңғырай. Имам кәләшкә исеме менән мөрәжәғәт итә. Фәлән улына кейәүгә сыҡтыңмы? Йәки үҙегеҙҙең ихтыярың менән фәлән улына кейәүгә сығырға ҡарар иттеңме? Һорау үткән заманда бирелә. Эйе, үҙ ихтыярым менән кейәүгә сыҡтым тигән яуаптан һуң, һорауҙы һәм яуапты 3 тапҡыр ҡабатлау хуплана. Кейәү егеткә шундай һорау бирелә. Һин фәләндең ҡыҙын кәләшлеккә алдыңмы? Егеттән ыңғай яуап алғас, имам никах доғаһын уҡый. Доға ҡылғас, кейәү егете кәләшкә мәһәр тапшыра. Йәки килен мәһәрҙе алдан алыуын раҫлай. Мәһәрҙең күләмен һәм формаһын буласаҡ кәләш билдәләй. Мәһәр кейәүҙең байлығын күрһәтә, ләкин ныҡ ҡыйбат булмаһа ла ярай. Иң мөһиме, мәһәр кәләшкә оҡшарға тейеш. Никах ваҡытында кәләш шаһиттар алдында бүләк мәһәр менән риза булыуын һәм уны кейәү егете биргәнен, йәки мәһәрҙе кейәү егете менән алдан килешелгән ваҡытта аласағын әйтергә тейеш. Никах тамамланғас, барлыҡ ҡатнашыусылар йәштәрҙе яңы мосолман ғаиләһе барлыҡҡа килеү менән ҡотлай. Йәш ғаиләнең тыуғандары имамды, кәләштең тыуғандарын, шаһиттарҙы никах байрамына саҡыра. Өҫтәл артында барлыҡ саҡырылған ҡунаҡтар бөйөк Аллаһтан йәштәр өсөн бәхет, иманлы һәм һау-сәләмәт балалар, бәрәкәтле тормош теләй. Никах — ул Аллаһтың бөйөк мәрхәмәте.